Assalamualaikum teman-teman, hari ini aku ingin membuat video tentang cara mengatasi bayi dari batuk pilek. Aku pasti pernah merasakan khawatir ketika buah hati terkena flu dan pilek. Apalagi jika ini adalah pengalaman pertama ibu, sehingga masih bingung seperti apa langkah-langkah mengatasi bayi batuk dan pilek yang harus dilakukan. Yaitu, berikut adalah tips-tips cara mengatasi bayi batuk dan pilek. Adalah jemur si kecil di bawah sinar matahari pagi antara pukul 6.30 sampai dengan pukul 9 untuk membantu mengecerkan dahak. Pada si kecil yang masih bayi, mulailah menjemur pada bagian dada kurang lebih 5 sampai dengan 10 menit. Lalu bagian punggungnya kurang lebih 5 sampai dengan 10 menit sambil ditepuk-tepuk lembut dengan jari. Yang kedua adalah sering-sering bersihkan hidung si kecil dengan kapas yang sudah dibasahi dengan air hangat. Yang ketiga adalah tetap berikan ASI atau bahkan lebih sering dari biasanya agar dapat membantu meningkatkan daya tahan tubuhnya. Yang keempat adalah perbanyak bayi untuk istirahat. Yang kelima adalah pastikan bayi tidur dengan posisi yang tepat. Yang keenam adalah perhatikan kondisi ruangan bayi. Bila si kecil lebih nyaman dalam ruangan AC, gunakan mesin pelembab udara atau humidifier untuk menjaga kelembapan dan kualitas udara. Tujuh adalah gunakan penyedot ingus yang simpel atau yang ditiup. Yang kedelapan adalah berikan perawatan ini. Jadi yang pertama adalah setiap anak aku selesai mandi atau sebelum tidur, aku memberikan minyak telon. Nah, minyak telon ini aku pernah pakai 3 macam. Yang pertama adalah dari My Baby, yang kedua dari Caplang, yang ketiga dari Doodle. Nah, yang pertama ini wanginya khas banget kayak baby. Nah, yang kedua ini flashback ke masa lalu, kayak waktu aku masih kecil aku pernah pakai ini. Nah, yang ketiga ini wanginya harum. Harumnya kayak kalem, jadi kayak wangi-wangi zaman sekarang. Jadi setelah aku pakai minyak telon, aku lanjut pakai Transpulmin. Transpulmin ini memiliki bahan alami. Yang pertama adalah eucalyptus oil, yaitu membantu melegakan pernafasan. Yang kedua ekstra bunga chamomile, yaitu membantu menenangkan sehingga bayi tidur nyenyak saat terserang gejala flu. Manfaat Transpulmin Baby memiliki 4 manfaat, yaitu pertama adalah meredakan nyeri punggung, yang kedua adalah menghangatkan badan, yang ketiga adalah meredakan gejala flu dan batuk, yang keempat adalah meredakan sakit perut atau kembung. Biasanya setelah aku pakai Transpulmin, aku double pakai Cesa. Nah, Cesa ini manfaatnya itu untuk membantu meredakan batuk dan flu. Yang kedua adalah membantu melegakan pernafasan bayi yang sedang tersumbat. Yang ketiga adalah membantu mengatasi bayi susah tidur akibat hidung tersumbat. Yang kesembilan adalah letakkan semangkok air panas yang sudah ditetesi minyak telon atau minyak esensial di pojok ruangan sehingga si kecil bisa menghirup uapnya. Yang kesepuluh adalah cara tradisional, yaitu menggunakan bawang putih. Pakai bawang putih secukupnya dan dicampur dengan minyak telon atau minyak zaitun, lalu ditumbuk sampai halus. Dan setelah itu dioleskan di bagian perut, leher, dan punggung atau dada. Video barusan adalah cara mengatasi bayi batuk dan pilek. Apabila bayi lebih dari 7 atau 14 hari masih batuk dan pilek, maka segera bawa ke dokter. Video ini saya akhiri dulu. Semoga tips-tips barusan semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah!